evolf i'r Gymraeg drwy gydol i'r ugeinfed ganrif a hyd y dydd heddiw. Fe gwympodd nifer y siaradwyr Cymraeg dan yr hanner am y tro cyntaf yng nghyfrifiad 1911, ond cael a chael oedd hi. Hanner 100.1% ddim yn siarad Cymraeg, 49.9% yn siarad Cymraeg. Ond peidiwch â chymryd gormod o sylw o'r ffigyrau moel na. Dyma'r adag yr oedd poblogaeth Cymru'n tyfu'n aruthrol, ac bod canran y siaradwyr Cymraeg wedi gostwng, roedd y nifer o bobl yn siarad Cymraeg yn uwch nag erioed. Yng nghyfrifiad 1911, bu gostyngiad pellach yng nghanran y siaradwyr Cymraeg, ond cynyddodd y niferoedd i 977,366. Hynny ydy, a chyfri'r Cymru Cymraeg oedd yn byw yn Lloegr, yr Unol Daleithiau a Patagonia, roedd rhagor na miliwn o bobl yn siarad Cymraeg. Dwywaith yn fwy nag oedd na ynyddia Owain Glyndŵr. Ar ddechrau'r ugeinfed ganrif, roedd niferoedd y Cymru Cymraeg, ond safbwynt ni heddi, yn rhyfeddol o iach. Rhyw filiwn o bobl yng Nghymru yn siarad Cymraeg. Ryw hanner 100% o'r boblogaeth yn Gwent y Morgannwg yn siarad Cymraeg, yn ôl cyfrifiad 1901. Bydde dyn yn meddwl bod pethau'n ardderchog. Y Gymru ddiwydiannol, y pyllau glo a'r chwareli, oedd wedi cynnal y genhedlaeth niferus hon o Gymru Cymraeg. Ym mlynyddoedd cynnar yr ugeinfed ganrif, byddai'r Gymru ddiwydiannol yn cyrraedd ei hanterth. Ym 1913, blwyddyn brysura'r diwydiant glo Cymreig, fe fyddai 10 miliwn o dinelli o lo yn cael eu hallforio o ddociau Caerdydd. Dyna binacl twf diwydiannol a oedd wedi para canrif a hanner. Dirywio wna'r diwydiannau trymio na hynny ymlaen, a dirywio'n gyflym iawn. Fyddai pethau byth yr un fath ar ôl yr rhyfal mawr. Fe gollwyd 10 miliwn o fywydau yn y rhyfal byd cyntaf, rhwng 1914 a 1918. Yn y cyd-destun hwnnw, dyw'r 20,000 o Gymru a laddwyd, o leiau hanner nhw'n Gymru Cymraeg, ddim yn gymaint â hynny. Ond i wlad fach, roedd hi'n golled enbyd, ac fe gafodd y golled honno i theimlo drwy Gymru. Ddari unman osgoi yr hwyg o golli'r hogia. Mi roedd y corpral William Roberts o Lanberis yn un o'r 20,000 o Gymru Cymraeg laddwyd ar faes y gad. Tybad be fysa cyflwr yr iaith heddiw, tasa'r 20,000 o filwyr hynny wedi cael byw. Dynion ifanc oedd y dynion a laddwyd yn y rhyfal mawr, ac roedd colli cymaint o siaradwyr Cymraeg o un genhedlaeth yn ergyd i'r iaith. Fe gawson nhw eu hamddifadu o'r cyfle i brodi a magu teuluoedd. Oherwydd natur y gymdeithas ar y pryd, yn y de a'r gogledd fel ei gilydd, teg ydi dyfalu y byddai cyfran sylweddol o'r milwyr a laddwyd wedi prodi merched Cymraeg a magu teuluoedd Cymraeg. Un o nodweddion bywyd Cymru a Phrydain o ran hynny ar ôl y rhyfal mawr, oedd y nifer o ferched a arhosodd yn ddibriod drwy gydol eu hoes, am yr rheswm syml bod na brinder dynion ifanc. A hyd yn oed i'r rhai ymddangosiadol ffodus, yr rhai a ddychwelodd yn fyw o'r rhyfal, doedd Cymru bellach ddim yn gallu cynnig rhyw lawer o gysur. Mi oedd y cyfnod yn arwain i fyny at y rhyfal byd gyntaf yn gyfnod o gynnydd sylweddol, ac mi oedd na ryw optimistiaeth ynglyn â'r dyfodol. Ond wrth gwrs, gyda dyfodiad y rhyfal, gyda erchylltera y profiad hwnnw, mi chwalwyd y gobeithion hwnnw. Mi oedd yr cred yma mewn cynnydd, mewn gwelliant parhaol wedi diflannu. Ac bod na'm geisia i greu gwlad teilwng o arwyr eto i gilydd fi fethodd rheini, mi darodd y llong honno ar greigiau ar gyfwng economaidd. Mae 2 Gymro Cymraeg yn rhannol gyfrifol am hynny. Ymhlith y gladweinwyr a gyfarfu ym Mhalas Versailles ym 1919, roedd Lloyd George o Lan Ystymdwy, prif weinidog Prydain, a Billy Hughes o Landudno,
prif weinidog Awstralia. Pennu'r iawndal y byddai'n rhaid i'r Almaen i dalu am fynd ar byd i ryfal oedd pwrpas cynhadledd Versailles. Hynny a gael unio map y byd. Ond os mae cosbi'r Almaen oedd y bwriad, roedd Cymru ymhlith y gwledydd a ddioddefodd weitha o'r fargan gibddall a gafodd ei tharo yn Versailles. Mi oedd glo De Cymru, newedig y glo ager, oedd yn cael ei ddefnyddio mewn llongau bron yn amhrisiadwy. Mi oedd mwy neu lai holl lyngesau y byd yn ei ddefnyddio fo. Ond wrth gwrs yn sgil y rhyfal mawr, be ddigwyddodd oedd, ar ôl ryw gyfnod byr o lewyr i fyny at 1921, oedd bod yr hen gwsmeriaid ffyddlon wedi ceisio ffendio ffynhonnell newydd o ynni. A glo yr Almaen oedd un o'r ffynonellau hynny. Wrth i'r Almaen gael ei gorfodi i werthu glo am bris chwerthinllyd o isel fel cosb am y rhyfal, fe gafodd y farchnad lo ryngwladol i bwrw oddi ar ei hechel. O ganlyniad, fe fyddai economi Cymru gyfan yn diodda yn arw. Erbyn y 20au ugeinfed ganrif yn union wedi'r rhyfel byd cyntaf, roedd rhyw 2,5 miliwn o bobl yn byw yng Nghymru. Roedd rhyw tynnu am 300,000 o'n nhw'n lowyr. Cymrwch chi i gwragedd, i plant, a nid yn unig rheini y bobl oedd yn gweithio rheilffyrdd i gerio'r glo, pobl oedd yn gweithio yn y porthladdoedd i glido'r glo, pobl oedd yn cynnal siopau yn y maes glo. Ond nhw gyd yn dibynnu ar y cyfoeth yma oedd yn dod i fewn trwy'r diwydiant glo. Felly fyddwn ni'n dweud bod o leia hanner poblogaeth Cymru erbyn dechrau 20au ugeinfed ganrif yn uniongyrchol ddibynnol ar un diwydiant. Pa beth arwch i ni, med trist glychar hynny. A oes gobaith i'r gweithwyr, med glychar tremerthyr. Pwy sy berchen y lofa, med glich dion yr honda. Pwy'r glo, pwy a'r rheibia, med glich caled blehina. Fewn a'n dreisio a llosgi, med clycha cair ffili. Mae ei danedd fel cler. Ac wrth i'r diwydiant glo grebachu, cael effaith i deimlo ymhell tu hwnt i gymoedd y deddwyrain. Mewn dim o dro, fe ddirywiodd Cymru o fod yn wlad ddiwydiannol gyfeithog i fod yn wlad o ddiweithdra ac anobaith. Dyma gychwyn dirwasgiad economaidd ofnadwy a fyddai'n para am ran helaeth o'r 2 a'r 30au. Mae'r broblem yn cyrraedd i anterth yng Nghymru ym mis Awst 1932, ple mae 42% o weithwyr yswiriedig Cymru yn ddiwaith, ond mae'r ffigwr yna yn cuddio sefyllfa o llawer iawn o waith mewn rhai mynu, Bryn Mawr er enghraifft ar ffiniau Mynwy a Brycheiniog, yn agosach at 90%, ffigwr tebyg yn Brynbo ger Wrecsam, ffigwr yn llawer yn llai yn Dowlais ym Merthyr Tydfil. Yn anochel, fe fidioddeffaint o'r fath yn wirioneddol niweidiol i Gymru'n gyffredinol ac i'r iaith Gymraeg yn benodol. Rhwng 1925 a 1939, gadawodd bron i 400,000 o Gymru i gwlad Iaith Lodi a symud oddi yma i fyw, y rhan fwyaf ohonyn nhw i Loegar. O ganlyniad i'r chwalfa honno, mewn sawl ardal roedd y Gymraeg wedi chyfyngu i'r capeli, ond dim ond yr henoed oedd ar ôl i geisio cynnal rheini hefyd. Fyddai hi ddim yn deg fodd bynnag i geisio dadlau mae dim ond crefydd a'r Gymraeg a'r nefoedd oedd yn mynd â bryd y capeli yn ystod y dirwasgiad. Dim o gwbl. Mi roedd y capeli hefyd yn ymwybodol iawn o'i rôl gymdeithasol, nid yn unig o'i rôl ysbrydol, ac mae'n rhaid cofio hynny. Mi roedden nhw'n cynnal ceginau cawl i helpu'r anghennus, ac mi roedden nhw hefyd yn ceisio cynnal ysbryd y bobl trwy eisteddfodau yn y Gymraeg ac yn Saesneg, a thrwy'r holl gorau oedd yn clwm yn y cymoedd yn arbennig yn y cyfnod Corau Cymysg, Corau Meibion a Chorau Merched. Yn y blynyddoedd cyn y rhyfel mawr, roedd gwleidyddiaeth, crefydd a'r Gymraeg wedi cyd-fyw. Yn y Gymraeg y byddai Mabon, William Abraham, aelod seneddol Rhyddfrydol yr Rhondda a Llywydd Ffederasiwn o Glowyr, yn anerch y gweithwyr.
Dull mabon o gadw trefn ar dyrfa gecrys oedd eu cael nhw i ganu emyn, ac roedd y dacteg yn gweithio. Ond darfod wnaeth yr hen ffordd Gymreig a Chymraeg o wleidydda. Ers y 1830au, 2 blaid wleidyddol i bob pwrpas oedd na ym Mhrydain, yr Hyddfrydwyr a'r Toriaid. Ganrif yn ddiweddarach, fodd bynnag, yng nghanol y dirwasgiad, roedd y Cymru'n prysur gofleidio syniadaeth newydd, sosialaeth. Os ydrychwch chi ar wreiddiau y mudiad sosialaidd yng Nghymru, fe gewch chi enwau fel R.J. Derfel, W.J. Griffith, Gwilly Jenkins, T.E. Nicholas wrth gwrs, beirdd, llenorion, hyd yn oed Kate Roberts wedi ymuno ar mudiad llafur cynnar iawn cyn yr rhyfel byd cyntaf. Doedd iaith ddim yn cyfri yn fwy nac athroniaeth, ac wrth gwrs mi roedd rhai o'r sosialwyr cynnar Cymraeg yn credu hefyd y gellir creu rhyw fath o ddelfryd sosialaidd o fewn Cymru. Y trafferth ydy, doedd hynny ddim yn siwtio y gyfundrefn sosialaidd ym Mhrydain, ac felly fe gollodd y Cymru hynny i ryw raddau y tir, ac fe allfudodd llawer o'r rheini i greu y blaid genedlaethol. Allan o wreiddiau sosialaidd y daeth llawer o'r cenedlaetholwyr cynnar. Ond beth bynnag oedd gwreiddiau gwleidyddol y Cymru, roedd y Gymraeg yng nghanol argyfwng gwirioneddol. Dadleuodd sawl hanesydd bod pobl Morgannwg a mynwyn arbennig wedi dod i'r casgliad yn ystod y dirwasgiad nad oedd diben trosglwyddo'r iaith i'w plant. Os oedden nhw'n gorfod gadael y cymoedd a symud i Loegr i chwilio am waith, byddai'r Gymraeg yn da i ddim iddyn nhw yn slaw neu dagenham. Doedd rhagolygon yr iaith at y dyfodol ddim yn rhyw galonogol iawn yn y gorllewin gwledig chwaith. Bob blwyddyn rhwng 1930 a 1939, mi roedd na fwy o farwolaetha nag o enedigaetha yn siroedd Môn, Canarfon, Meirionydd a Cheredigion. Rhain oedd y siroedd Cymreigia. Yn amlwg, os na fydda pethau'n newid, marw hefyd fydda'r Gymraeg. Mae'r dystiolaeth i gyd yn dangos mae gwlad o dan warchau oedd Cymru yn y blynyddoedd ar ôl y rhyfel mawr. Roedd y gyflafan erchyll honno wedi gwneud hi'n boenus o amlwg fod ffawd Cymru ynghlwm wrth ffawd gweddill y byd. Byddinoedd tramor oedd wedi cipio cenhedlaeth gyfa o Gymru ifanc, ac fel y clywson ni, glo o dramor oedd wedi tanseilio hyder a ffyniant economaidd Cymru. Ar yr wyneb, doedd bywyd yr ardaloedd gwledig ddim wedi newid rhyw lawer. Ar y ffarm a'r tyddyn, y ceffyl nid y tractor oedd y brenin o hyd, a doedd dulliau'r bugail o ofalu am ei braidd, a'r modd y byddai'r gymdeithas gyfa yn dod at ei gilydd i gydweithio ac i gymdeithasu. Doedd hynny ddim wedi newid chwaith. Ond doedd yr ardaloedd amaethyddol ddim wedi gallu osgoi effaith yr rhyfel mawr. Cafodd hyder Cymru gyfan i hysgwyd gan y gyflafan honno. Mae weld yn llenyddiaeth y cyfnod. Kate Roberts yn sôn am golli diniweidrwydd cymdeithas, diniweidrwydd pobl ifanc oedd wedi cael ei magu mewn cymdeithas leol, ond yn cael ei hyrddio i fwrlwm llygredig rhyfal yn ei eithafion ac yn profi pethau na ddyla pobl ddim o'i brofi o gwbl. Erbyn y 20au, roedd na deimlad bod y byd mawr tu allan wedi llwyddo i dreiddio i bob cornel o Gymru. Roedd y Cymru wedi bod yn gyfarwydd ar tren ers hanner canrif neu ragor, ond wrth reswm, dim ond o orsaf i orsaf roedd y tren yn gallu mynd, ar hyd cledrau gosodedig yr rheilffyrdd. Pan ddaeth y car modur, roedd hwnnw'n gallu mynd i rywle, hyd yn oed i'r pentrefi mwyaf anghysbell. Ofnau llawer iawn o Gymru dylanwadol y byddai'r car a'r bws yn cludo gwerthoedd estron Saesnig i galon y Gymru Gymraeg. Ond rhesymodd Sir Ifan a Bowen Edwards y gellid defnyddio'r chwyldro hwn ym myd trafnidiaeth i ddod ag ieuenctid Cymru at ei gilydd. Ym 1922, sefydlodd Urdd Gobaith Cymru, efo'i rhwydwaith o adrannau, gwersylloedd ac eisteddfodau cylch, sir a chenedlaethol,
Mae'r urdd yn dal i ddarparu amrywiaeth o weithgaredda ar gyfer pobl ifanc, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond fedrai hyd yn oed mudiad torfol fel yr urdd ddim gwrthsefyll y cyfryngau torfol. A'r mwyaf poblogaidd o ddigon o'r rheini oedd y sinema. Erbyn 1920, roedd yna dros 250 ohonyn nhw ym mhob cwr o Gymru. Roedd y Cymru wedi gwirioni ar fynd i'r pictws. Bryd hynny, byddai dros hanner y boblogaeth yn mynd i weld ffilm o leia unwaith yr wythnos. Yr un ffilmiau a fyddai gyda chi yn gwedwch Llangefni a Ffestiniog a fyddai gyda chi yn Ipswich neu Dundee. Hynny yw yn ei hanfod oedd e'n gyfrwng rhwngwladol o ddim yn ildio dim i anghenion penodol Cymru. Roedd yn rhaid i bobl deithio o'i cartrefi i fynd i weld ffilmiau. Ond roedd un o'r cyfryngau torfol newydd yn dod yn uniongyrchol drwy'r awyr i gartrefi'r Cymru. Y radio oedd hwnnw. Dechreuodd y BBC ddarlledu o Gymru yn Chwefror 1923 o orsaf Caerdydd. Doedd na ddim un Cymro na Chymraes yn cael ei cyflogi yno, a doedd na ddim un rhaglen Gymraeg go iawn, dim ond ambell gân Gymraeg ac ambell sgwrs Gymraeg. Yn wir, yr unig raglenni radio Cymraeg oedd yr rheini a ddarlledwyd yn wythnosol o ddilyn gan radio Eran. WJ Gruffydd, athro'r Gymraeg yng Ngholeg Prifysgol Caerdydd, oedd un o arweinyddion Cylch Dewi, y mudiad a amgyrchai dros sicrhau chwarae teg i Gymru a'r Gymraeg ar donfeddi'r radio. Fe gafwyd yn 1937 y rhanbarth Gymraeg, y Welsh Home Service, gyda prif genhadlus fan hyn yng Nghaerdydd, ond gyda adran bywiog iawn hefyd, ym Mangor. Ac yn wir mae hwnna yn y garreg filltir bwysig iawn. Cafwyd bron dim yn y cyfnod rhwng y rhyfeloedd heblaw y rhangarth Gymraeg y BBC. Felly dwi'n credu bod mewn cyfnod oedd e'n eitha hesp o unrhyw fath o enillion cenedlaetholgar, allwn ni ddweud, bod y fuddugoliaeth yna yn un hynod arwydd y cael. A buddigoliaeth oedd hi a ddeillia o'r ffaith bod y Cymru eisiau'r Gymraeg berthyn i fyd newydd radio, nid i'r oes a fu. Mantais y radio o safbwynt caredigion yr iaith Gymraeg oedd bod y gwasanaeth cyfa yn cael ei reoli gan un awdurdod. Roedd gan fudiad fel Cylch Dewi un targed amlwg i anelu amdano fo, sef y BBC, ond doedd bob un o'r cyfryngau torfol ddim yn darged mor hawdd. Mentrau preifat oedd y papurau newydd Saesneg. Doedd na ddim corff canolog yn ei rheoli nhw, a does dim modd gorbwysleisio dylanwad papurau newydd Lloegr ar Gymru'r cyfnod. Pan ych chi'n dod i'r 20au, ac wrth gwrs, yr internal combustion engine, y fan yn caniatáu cario papurau fel y Daily Mail a'r Daily Herald, nid yn unig i'r trefi mawrion, ond i bentrefi bach hefyd. Ac wrth gwrs, pan ych chi'n cael rhai o'r papurau yna yn ddigon bas bywiog, allech chi ddweud, llawer iawn mwy joli na rhai o gylchgronau'r Methodistiaid Calfinedd oedd yn gallu bod yn drwm pietistaidd. A does dim rhyfedd felly bod y bobl yng Nghymru wedi troi i ddarllen felly y Daily Mirror a'r News of the World yn hytrach na drysorfa. A bron yn gallech chi dweud bod llawer iawn o Gymru Cymraeg wedi dod yn fwy cyfarwydd erbyn diwedd y 20au a darllen Saesneg na darllen Gymraeg. Roedd hynny'n greulon o ironig, oherwydd ar yr union adag yna, roedd safon y gwaith llenyddol oedd yn cael ei sgwennu yn Gymraeg yn uwch nag oedd wedi bod ers canrifoedd, ers cyfnod beirdd yr uchelwyr 500 mlynedd ynghynt. Drwy'r bedwaredd ganrif ar 15, o ddyddiau y geiriadirwr William Owen Pugh, oedd yn edrych ar bethau'n wrong, hyd at ddyddiau'r bardd newydd oedd yn chwilio am ystyr pob peth sydd a hynny mewn iaith chwyddedig. Roedd na duedd mewn llawer o Gymru i sgrifennu ac areithio mewn ffigiaeth, iaith chwyddedig ddychrynllyd. Mae Thomas Parry mewn un ysgrif yn rhoi i chi enghraifft, a mae'r enghraifft yn ddigon diniwed ond mae'n werth i ddarllen. Gwnaeth y bachgen i feddwl i fyny i bresennoli hun yn hi ei feistr pan fydde'r haul yn gwneud i ymddangosiad y diwrnod dilynol. Fel hyn y dylai hi fod. Penderfynodd y bachgen fod yn hi ei feistr gyda'r wawr drannoeth. Fe ellir rhoi'r clod i un dyn am buro'r Gymraeg o'r fath rwtsh. John Morris Jones a benderfynodd sgwrio'r iaith a'i chael hyn lan o'r hen Seisnigrwydd yma, a'r chwyddfawredigrwydd yma yr oedd pobl wedi roi ynddi hi.
Wel, siwrt, meddech chi, yn syml drwy safoni sbelio yn orgraff yr iaith Gymraeg a chyn hynny yn Welsh orthography, i disgrifio hi o'r newydd yn gampus yng Ngeriadur Mawr 1913, drwy bregethu yr un bregeth wrth feirniadu'n Steddfod Genedlaethol o flwyddyn i flwyddyn, a thrwy esiampl. Ar gychwyn yr ugeinfed ganrif hefyd, mae cenhedlaeth o feirdd a llenorion Cymraeg gwirioneddol a lluog yn dod i amlygrwydd. Ym Mangor ym 1912, dyma awdl ymadawiad Arthur T. Gwyn Jones yn cipio'r gadair. A mae'n creu chwildro, ac mae'n creu hefyd ddadenu mewn llenyddiaeth Gymraeg. A am y chwarter canrif nesaf, ymadawiad Arthur a chanu Ynill T. Gwyn Jones ydy y safon aer. Ac mae'n denu llenorion mawr i'r maes. Bobl, da ni'n dal i'w hastudio nhw fel rhai mwyaf cynrychioliadol o farddoniaeth yr ugeinfed ganrif. Fe gafodd y bwrlwm creadigol yma lwyfan teilwng ym 1922, pan ddechreuwyd cyhoeddi'r cylchgrawn dylanwadol y Llenor, dan olygyddiaeth yr athro W.J. Griffith. Y Llenor oedd llwyfan y byd academaidd Cymraeg o 1922 hyd 1951. Dyna oedd y lle i gael cyhoeddi'r gwaith, ac mae'n gylchgrawn sy'n denu enwau mawr a hefyd yn beirniadu llenyddiaeth mewn ffordd broffesiynol am y tro cyntaf. Mae holl gyffro o oesau'r llenyddiaeth Gymraeg yr ugeinfed ganrif i weld yn ôl rifynna'r Llenor, ac yn hollol wahanol i lenyddiaeth y ganrif flaenorol, mae llenyddiaeth Gymraeg y cyfnod yn heriol a newydd. Daeth Mab y Bwthyn, cerdd cynnan am brofiadau milwr o gefn gwlad yn ymladd ac yn ymblesera yn Ffrainc, yn ffefryn mawr. Roedd pobl yn ei dysgu hi ar ei cof. Roedd T.H. Parry Williams gyda'r cyntaf ymhell cyn Samuel Beckett i fynd i'r afael ag anffyddiaeth a gwacder ystyr. Mentrodd ofyn, beth ydw i ti am minnau frawd, ond swp o esgyrn mewn gwisg o gnawd. Ac yn Eisteddfod Pontypool ym 1924, mae'r goron yn cael ei hennill am gerdd hoiw, cerdd proser rhys sy'n clodfori perthynas sy'n ymhell o fod yn blatonaidd rhwng dau ddyn. Di lanc gwallt belyn rhadlon, gweddos dy cyfan a fi rhyngom ni, yr holl ymddiried gonest, a'r afradlon ar feithau glân am neithbwyd gerelli. Mae'n wir nad oes na ddim rhyw yng ngwaith Kate Roberts, mai ei gŵr hi oedd un o'r ddau gariad yn y gerdd yna. Ond does na fawr o grefydd yng ngwaith Kate Roberts chwaith. Mae chymeriadau yn mynd i'r capel, ond tydyn nhw ddim yn ddiwiol. Blynyddoedd y cyfoeth llenyddol oedd blynyddoedd y tlodi cymdeithasol. Pwy fydd ar ôl i ddarllen llenyddiaeth Gymraeg a phobl Cymru'n gorfod dianc i Loegr o grefanga tlodi a diweithdra. Yn wir, pwy fydd ar ôl i siarad Cymraeg? Wrth i'r ganrif fynd rhagddi, gweithygu nath cyflwr yr iaith Gymraeg. Rhwng cyfrifiad 1911 a chyfrifiad 1921, mi fu gostyngiad o dros 55,000 yng nghyfanswm y siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. Ond nid pawb oedd yn effro i'r peryglon a wynebau'r iaith. Mi oedd o'n ymddangos mewn ardaloedd naturiol Gymraeg yng ngorllewin Cymru fel bod pethau'n parhau yn union fel ag o'r blaen. Roedd yr iaith Gymraeg yn ffynnu ron a rei pentrefi oedd bron yn gyfan yn uniaeth Gymraeg, ac roedd patrymau diwylliant traddodiadol fel capel a chymdeithas yn dal yn gry. Ac oherwydd hynny efallai bod y Cymru yn yr ardaloedd yma wedi bod yn araf i weld yr argyfwng yn digwydd, wedi bod yn araf i sylweddoli maint y perygl oedd yn wynebu'r iaith Gymraeg. Ond roedd na griwiau bychan yma thraw a sylweddolau'n iawn bod yr iaith yn colli tir.
Yn Eisteddfod Genedlaethol Pwllheli ym 1925, daeth nifer o genedlaetholwyr at ei gilydd yng nghyfarfod swyddogol cyntaf Plaid Genedlaethol Cymru. I bod nhw'n griw digon cymysg, roedd pawb ohonyn nhw'n argyhoeddiedig nad oedd dim diben mewn bodloni ar fod yn Gymru brwd am un diwrnod yn unig bob blwyddyn. Cinio gwyldewi oedd o gelyn mawr gen nhw. Chymod, y bobl ma'n codi ar ei traed a gwneud areithiau mawr blodeuog ynglyn â'r hen iaith yn parhau a ddim yn gwneud unrhyw beth yn ei gylcho. Mae'n ddiddorol, mae bobl yn ystyried bod y blaid genedlaethol wedi bod yn blaid y genedlaetholwyr diwylliannol. Os da chi'n darllen beth maen nhw'n ddeud, maen nhw'n gryf iawn yn erbyn cenedlaetholdeb diwylliannol, achos maen nhw'n meddwl bod o'n wastraff ar amser. Maen nhw eisiau cenedlaetholdeb gwleidyddol. Dio ddim digon da i wneud areithiau blodeuog ynglyn â Chymru a'r Gymraeg. Mae rhaid ymladd drosti. Ymhlith yr rhai a ddath at ei gilydd ym Mhwllheli, roedd ysgolhaig ifanc disglair o'r enw Saunders Lewis. Y caiff o'i gofio heddiw fel dramodydd Cymraeg mwyaf ugeinfed ganrif, doedd o heb esgyn i'r uchelfannau hynny erbyn 1925. Un o ser y byd academaidd oedd o ar y pryd, yn hytrach nag un o enwogion y genedl. Oedd y cyfarfod ym Mhwllheli yn gynulliad bach digon di-nod. Doedd Lewis ddim yn ffigwr cenedlaethol o fath yn y byd ar y pryd. Oedd o wedi ennill rhyw fath o amlygrwydd iddo ei hun flwyddyn gynt trwy alw am i Gymru ymarfer arfau. Drilio hefo gynnau pren fel arwydd o'i hannibyniaeth. Ond does dim llawer o sôn am y cyfarfod yn bapurau newydd ac yn sicr mi aeth heibio heb i neb i gymryd o ddifri. O fewn blwyddyn, roedd Saunders Lewis wedi cael ei ethol yn llywydd Plaid Cymru, a dechreuodd Saunders y beirniad ddangos i ddawn fel newyddiadurwr gwleidyddol. Ysgrifennodd gyfras o erthygla miniog ar gyfer y ddraig goch, sef papur swyddogol y Blaid Newydd, yn y gobaith y gallai ddenu rhai o'i gyd Gymru at yr achos. Mi oedd aelodau cyntaf Plaid Cymru yn gyfuniad mwyaf rhyfeddol o bobl, a dweud y gwir, o werinwyr, os lyciwch chi, i aelodau'r dosbarth gweithiol, ond hefyd wrth gwrs y dosbarth deallusol Cymraeg yn arbennig. Trawstoriad rhyfeddol, ond bod y pwyslais, dwi'n meddwl, tuag at y deallusion. Felly mi oedd gennych chi gor-gynrychiolaeth o weinidogion, o athrawon ysgol, o ddarlithwyr prifysgol. Yn bendant, fe lwyddodd Saunders Lewis i ddenu cewri llenyddol Cymru i'r gorlan. Yn ei plith roedd Kate Roberts, a oedd yn prysur gael ei chydnabod fel un o lenorion disgleiria'r Gymraeg. Ac un o bendefigion y sefydliad llenyddol, W.J. Griffith, golygydd y llenor. Roedd W.J. Griffith yn aelod o'r Blaid Genedlaethol, na'n siŵr gen i yn y 30au, ond does dim cofnod wedi aros. Oedd llawer o'r aelodau yn hwyrfydig iawn i dalu tal aelodaeth. Ac ar ben hynny hefyd, oedd Griffith yn mynnu torri ei gwys ei hun, oedd yn gradur digon anuniongred unigolyddol. Fedrai neb fodd bynnag amau i ymroddiad i'r Gymraeg. Bu ar flaen y gad yn yr ymgyrch i Gymreigio gwasanaeth radio'r BBC yn nyddiau cynnar darlledu. Ar hyn oedd yn dal i wneud W.J. Griffith yn wahanol i Saunders Lewis, oedd y ffaith mae dyn y pwyllgor ar adroddiad oedd o, yn hytrach na chwyldroadwr. Ond yn ei ffurf gwahanol, roedd cyfraniad y ddau tuag at yr iaith yn gwbl amhrisiadwy. Ym 1927, cafodd W.J. wahoddiad gan Lywodraeth Doriaidd Stanley Baldwin i ymuno â phwyllgor a oedd yn paratoi adroddiad ar le'r Gymraeg yn yr ysgolion. Mae fe'n dadansoddi'r iaith a'i sefyllfa yn byr ddeheig ac yn dadle, mewn ffordd fydde ddim yn dderbyniol i bawb, mae'r Gymraeg yw hanfod cenedligrwydd Cymru. A heb y Gymraeg does dim cenedligrwydd. Mae'n lawer iawn o bobl heddi fydd yn anghytuno am yna, ond dyna i safbwynt e. Union 80 o flynyddoedd ar ôl cyhoeddi'r llyfrau gleision, a oedd mor dair yn erbyn dysgu'r Gymraeg yn yr ysgol, galwodd W.J. Griffith am ail Gymreigio'r gyfundrefn addysg. Un pethau sy'n codi yw'r posibilrwydd o ysgolion Cymraeg i Iaith yn deg. Mae'r rhan fwyaf artistion ym 1927 yn gwrthod yr awgrym na, ar y sail bod e ddim yn ymarferol i symud plant o gwmpas. Ac hefyd, wrth gwrs, pe bai rhai ysgolion yn arbenigol llwyr ar y Gymraeg, fydde'r iaith yn cael ei ddieithrio o ysgolion eraill. Felly, diw'r ymchwil na mewn ysgolion
Cymraeg i cyfrwng. Ddim yn digwydd yn y 20au, 30au, rach i aros yn y cyfnod ar ôl y rhyfel, cyn i'r llwybr na gael ei ddewis. Ond roedd y Llywodraeth wedi derbyn yn llwyr bod y Gymraeg yn heiddi lle o fewn y gyfundrefn addysg, mawr foddhad i WJ Griffith. Ond i nifer fawr o genedlaetholwyr, doedd dim diben troi at y sefydliad Prydeinig am gymorth. Fyddai ewyllus da Llywodraeth Loegr byth yn ddigon i warchod dyfodol y Gymraeg. Teimlai Saunders Lewis ymhlith eraill bod angen gweithredu'n uniongyrchol mwyn diogelu'r genedl ar iaith. A phan gyhoeddodd y Llywodraeth y byddai plasty hanesyddol Penyberth ym Mhen Llŷn yn cael ei ddymchwel mwyn codi ysgol i hyfforddi bomwyr y Llu Awyr, daeth y weithred honno gam y nes. O na safle yn nwyrain Lloegr, lle o na elyrch yn nythu, ac mi oedd yr awgrym yr gellu tarfu ar ei heddwch nhw yn ddigon i roi ffatan i bobl. Ond dyna pan gafwyd awgrym dod â'r ysgol fomio i Ben Llŷn, i safle hynafol Penyberth, lle roedd yr ysgol fomio yn mynd i darfu ar gymuned gwbl Gymreig efo diwylliant hynafol traddodiadol. Mi wrthodwyd y gwrthwynebiad. Oedd hyn o Stanley Baldwin hun, y prif weinidog, yn barod i ddeud bod yr angen i amddiffyn yn goresgyn unrhyw ystyriaethau felly. Felly mi oedd elyrch a chwiaid efallai'n cyfri, ond oedd yr iaith Gymraeg ddim. Yn oria man Medi'r Wythfed 1936, mi ddodd Saunders Lewis, Lewis Valentine a DJ Williams yma i Penyberth, hefo'r bwriad o losgi cytiau'r adeiladwyr oedd wedi dechrau gosod safle'r ysgol fomio. Yn ei cynorthwyo, mi oedd 4 pleidiwr ifanc. Fe aeth Victor a DJ i un cwr. Fe aeth J.E. a Val at gwt arall, a Saunders a finna at gwt arall. A ngwaith hi oedd twallt petrol o'r can 2 alwyn ma i'r tyn bach ma, a Saunders efo'i chwistrell yn codi hwnnw ac yn chwistrellu'r coed. Ac yn gwneud hynny, am ben y dillad wrth gwrs, oedd ni wedi ddod oddi cartra i gychwyn y tân. Ac yn gwneud hynny nes yr oedd y petrol wedi gorffan. Na i bydd anghofio arno so. Da chi beth yn gyffroes. Saunders yn dod ata ni ac yn dweud, mi roi 20 munud i chi fynd yn glir. Yna fyddwn ni'n tanio ac yn mynd i Bwllheli ac yn rhoi yn hynna'n yn wylo'r plismyn. Rwan, hwnnw oedd yr cyfnod anosa yn holl hanes o'r ymgyrch. Oedd ei gadael nhw. Oedd yn gadael nhw i'r haid wrth gwrs. Wrth ymddangos ger bron y llys yng Nghaernarfon, esboniodd Saunders Lewis mae ei bryderon ynglŷn â dyfodol y Gymraeg oedd wedi perydd o roi'r ysgol fomio ar dan. Mae paham y llosgasom yr ysgol fomio anerchiad Saunders Lewis o flaen y llys yn fwy o tour de force llenyddol nag o amddiffyniad. Yn wir, roedd o am gael ei ddedfrydu. I amcan oedd codi ymwybyddiaeth, ac ymwybyddiaeth o ddylanwad a phwysigrwydd a gwerth yr iaith Gymraeg. Roedd hen ewythr i mi yn aelod o'r rheithgor yn yr achos enwog hwnnw yng Nghaernarfon. Rheithgor a fethodd a chytuno ar ddedfryd. Felly cafodd yr achos i symud i'r Old Bailey yn Llundain. Ac yno, ym 1937, fe gafwyd y tri yn euog a'i carcharu am 9 mis. Pan ryddhawyd nhw o garchar, roedd tyrfa o 12,000 ym Mhafiliwn Caernarfon i'w croesawu nhw adra. I'r barnwr ganiatáu i'r tri roi tystiolaeth yn Gymraeg, roedd y cyfieithu mor llafurus fel y dewisiodd Saunders Lewis dan brotest roi tystiolaeth yn Saesnag. Yn sgil yr achos, arwyddwyd deiseb gan 250,000 o bobl yn mynnu statws gyfartal i'r Gymraeg a'r Saesnag. Yn chafwyd no hynny, yn neddf y llysoedd 1942, fe gafwyd yr hawl i siarad Cymraeg yn y llys os oedd y tyst dan anfantais wrth siarad Saesneg, ond dim fel arall. A'r llys oedd yn cael penderfynu hynny,
Ond yr un peth oedd yn newydd oedd mae'r llys oedd yn talu am y cyfieithu. Daeth 2 ffordd o weithredu dros y Gymraeg i amlygrwydd yn ystod y 2 a'r 30au. Ar y naill law bod na fantais mewn cydweithio a Churchill ar sefydliad Prydeinig drwy bwyllgora a sgwennu adroddiadau. Ar y llaw arall, roedd carfan Saunders Lewis yn dadlau bod yn rhaid gweithredu'n uniongyrchol, bod yn rhaid herio grym Llundain mwyn sicrhau dyfodol i'r iaith. Ac yn sgil llwyddiant deiseb fawr 1938 a chyflwyno deddf y llysoedd, roedd yn ymddangos fod dullia milwriaethus 3 Penyberth wedi ennill y dydd. Ond yn ystod blynyddoedd chwerw yr Ail Ryfel Byd, mi fyddai'r 2 ddull yn gwrthdaro yn y modd mwyaf dramatig posib. A'r tro yma, mi fyddai WJ Griffith a Saunders Lewis yn dod ben a'i gilydd. Yn 1939, ath y byd i ryfel am yr eildro mewn un genhedlaeth. A Chymru eisoes wedi diodda o effeithiau'r dirwasgiad, roedd yna lawer yn ofni y bysa'r hyfal arall yn tanseilio'r iaith Gymraeg ymhellach. Yng ngolwg y cenedlaetholwyr, roedd y rhyfel yn fuddugoliaeth ddiwylliannol i Loegr. Roedd Cymru ifanc oddi catre yn y lluoedd, roedd noddedigion yma di'r Cymru wedi symud o ddinasoedd mawr Lloegr. Roedd y wasg yn llawer mwy jingoistaidd, oedd yna atal cyhoeddi llyfrau Cymraeg oherwydd prinder papur, a hefyd atal rhaglenni radio yn Gymraeg mwyn cadw donfedd yn glir i gyhoeddiadau gan y Llywodraeth. Mae hwnna'n sbardino bobl i sefydlu pwyllgor amddiffyn diwylliant Cymru. Toc ar ôl dechrau'r rhyfel, y mudiad sy'n troi'n Cymru fydd nes ymlaen, sydd yn rhyw fath o lais amhleidiol, allwch chi dweud. Tynnu mewn pobl o'r blaid genedlaethol, o'r blaid lafur, blaid rhyfrydol, hyd yn oed ambell i Dori, a pobl heb unrhyw blaid o gwbl, i gydweithio o blaid parhad mesur o arwahanrwydd Cymreig. Bu'r pwyllgor yn lle lwyddiannus ac fe enillwyd sawl concesiwn i'r Gymraeg yn ystod yr hyfal. Elwodd Urdd Gobaith Cymru o'r gwaith caled a wnaeth pwyllgor amddiffyn diwylliant Cymru. Pan oedd yr awdurdodau yn mynnu bod pawb o bobl ifanc oedd o dan oed gwasanaeth milwrol yn gorfod ymuno ar ryw gorff ieuenctid, naill ai ysgowtiaid neu'r geidiaid neu'r ryw fudiad. Mi gafodd yr Urdd i gydnabod fel mudiad teilwng, ac felly mi roedd cydnabyddiaeth i weithgareddau Cymraeg ar gyfer pobl ifanc, a llawer iawn o bobl ifanc yng Nghymru wedi ymuno ar Urdd yn y cyfnod yna. Yn rhyfeddol efallai, doedd na ddim cymaint o hynny o sail i ofna'r Cymru Cymraeg ynglyn â'r niwed y byddai'r rhyfel yn ei wneud i'r iaith. Bod 200,000 o Saeson o ddinasoedd Lloegr, plant yn bennaf, wedi cael eu hanfon i Gymru i osgoi bomiau'r Almaenwyr, nath y Saeson bach mae fawr o niwed i'r Gymraeg. I'r gwrthwyneb, fe ddaru llawer o'r vacuees dysgu Cymraeg mewn dim o dro. Dadleuau Gwynfor Evans, llywydd Plaid Cymru, mae'r effaith weitha a gafodd yr Ail Ryfel Byd ar yr iaith Gymraeg, oedd yr hyn a ddigwyddodd i ffermwyr mynydd Epynt yn Sir Fyrcheiniog. Ar gychwyn yr hyfal, fe feddiannodd y Llywodraeth 20,000 o erwau o dir pori a'i troi yn faes tanio. Yn y broses, gorfodwyd 400 o deuluoedd Cymraeg i adael y fro. Golygair un weithred honno bod ffin y Gymru Gymraeg wedi cael ei gwthio 10 milltir i'r gorllewin dros nos. Am hanner cynta'r ugeinfed ganrif, roedd gan Brifysgol Cymru yr hawl i ethol aelod seneddol i'w chynrychioli yn San Steffan. Ym 1942, dyrchafwyd yr aelod rhyddfrydol Ernest Evans yn farnwr gan adael y sedd yn wag. Roedd na gytundeb rhwng y pleidiau Prydeinig na fyddan nhw'n ymladd i setholiadau yn ystod blynyddoedd yr hyfal. Felly ddaru'r toriaid na'r blaid lafur ddim enwebu unrhyw un i sefyll yn yr is-etholiad yn mis Ionawr 1943. Doedd na ddim rhwymedigaeth ar Blaid Cymru i gadw at y pact yma. Doedden nhw rioed wedi bod yn rhan o unrhyw drafodaeth, ac gan ei bod nhw yn dymuno gweld diwedd yn syth i'r rhyfel, bod yn gwrthwynebu safbwynt y Llywodraeth Brydeinig ar y rhyfel, doedd na'm rheswm i ddisgwyl bod nhw'n mynd i wneud. Ac oedden nhw'n gweld yr is-etholiad yma
fel cyfle euraidd iddyn nhw. Mi oedd yr etholaeth yn un od ac yn echreudig iawn, sef bobl oedd efo gradd ym Mhrifysgol Cymru. Ac oedd hwnna, wrth gwrs, yn gynulleidfa lle fydda Plaid Cymru mynd i gael cefnogaeth llawer iawn mwy na fyddai mewn etholaeth, ymhlith etholaeth mwy cyffredin, mwy normal. Lai nag 20 mlynedd ar ôl sefydlu Plaid Cymru, roedd hi'n ymddangos ym 1943 bod ganddi hi gyfle i ennill sedd yn San Steffan am y tro cyntaf. Ond mawr syndod i bawb, gwnaeth y Blaid Ryddfrydol gyhoeddiad a fyddai'n ergyd drom i obeithio'n Plaid Cymru. Roeddan nhw wedi dod o hyd i ymgeisydd. Neb llai na WJ Griffith. Wedi misoedd yn llythrennol o fargeinio a hel straeon, dyma WJ Griffith yn derbyn cael ei enwebu gan y Blaid Ryddfrydol, ond nid fel rhyddfrydwr. Mae'n mynnu bod, medda fo, yn rhyddfrydwr annibynnol. Ac oedd hynny, wrth gwrs, yn nodweddiadol ohono fel un oedd eisiau ffordd ei hun. Roedd etholiad Prifysgol Cymru, felly, yn ornest rhwng dau fath o genedlaetholdeb. Ar un ochr, roedd Saunders Lewis, y dyn a oedd wedi llosgu'r ysgol fomio, ar yr ochr arall, WJ Griffith, dyn y pwyllgor ar adroddiad, dyn y sefydliad. Roedd y ddau ohonyn nhw wedi gweithio'n ddiflino dros y Gymraeg ers 20 mlynedd a mwy, ond nid yn yr un ffordd. Byddai etholiad y brifysgol yn gofyn i garfan o Gymru ddewis rhwng dau ddyfodol gwahanol i'r genedl ac i'r iaith. Mae o'n is-etholiad rhyfeddol o fudur. Mae rhai o'r pethau yn cael ei dweud ynglyn â Saunders Lewis a'i gyfeillion. Chymod, os da chi'n edrych yn ôl arnyn nhw, maen nhw'n rhyfeddol, maen nhw'n cael ei galw'n ffasgwyr yn natsiaid. Mae yna leferant o ffieithdra yn cael ei taflu tuag atyn nhw, a hynny yn y wasg ac ym mhob man arall ynde. A mae gennych chi pethau fel, mae gennych chi pethau rhyfedd iawn, fel y blaid gomiwnyddol yng Ngogledd Cymru yn ymuno hefo WJ Griffith ar y sail bod eisiau cefnogi protestaniaeth yn erbyn pabyddiaeth. Mae gennych chi, mae pethau bizar iawn yn mynd ymlaen. Chwalwyd gobeithio'n Saunders Lewis pan gyhoeddwyd y canlyniad yn mis Ionawr 1943. WJ Griffith, dyn y sefydliad oedd yn fuddigol, a hynny hefo dros ddwywaith yn fwy o bleidleisio na Saunders. 4,098 i'r rhyddfrydwyr a 1,330 i Blaid Cymru. Ymhlith aelodau Plaid Cymru, roedd na siom anferthol. Ar ôl bod mewn bodolaeth ers 1925, chwalwyd ei breuddwydion gwleidyddol yn deilchion. I gefnogwyr Saunders Lewis, WJ Griffith oedd y Judas a fradychodd y blaid, y genedl a'r Gymraeg. Camgymeriad y pleidwyr oedd rhoi'r argraff mai nhw'n unig oedd yn pryderu am les y Gymraeg. Ond y gwir amdani ydy bod buddugoliaeth WJ Griffith wedi bod yn hwb aruthrol i'r iaith, a hynny mewn cyfnod o argyfwng gwirioneddol. Doedd Griffith ddim yn aelod seneddol arbennig iawn. Oedd wedi cadw ei gadair yng Nghaerdydd a wedi cadw ei gyflog hefyd, ond mi nath o un cyfraniad arhosol, sef gwasanaethu ar y pwyllgor a luniodd ddeddf addysg 1944, Deddf Butler, a'i gyfraniad oedd sicrhau lle i'r Gymraeg yn y maes llafur. Byddai cyfraniad WJ tuag at Ddeddf Addysg Grab Butler yn chwildroi statws y Gymraeg yn ysgolion. Cyn i'r ddeddf newydd ddod i'r dim ond un ysgol Gymraeg oedd yn bodoli, a honno wrth gwrs yn ysgol breifat wedi sefydlu gan Sir Ifan a Boen Edwards. Ond yn sgil y ddeddf addysg 1944, oedd wedi rhoi hawl i awdurdodau lleol i lunio i strwythur addysg eu hunan. Mi ddechreuodd y twf oedd yn un o nodweddion pwysig y cyfnod ar ôl yr Ail Ryfel Byd. Dechrau y cadwyn o ysgolion Cymraeg denodedig sydd wedi gwneud cyfraniad mawr i fywyd a diwylliant Cymru. Cyngor Sir Gaerfyrddin oedd y cyntaf i fanteisio ar y ddeddf addysg newydd, gan fynd ati i agor ysgol benodedig Gymraeg yn Llanelli, fel y cawn i glywed gan un o'r disgyblion cyntaf. Fe agorwyd hi ar ddydd Gwyl Dewi 1947 yn ysgoldy
capel Seion yn Llanelli. Mae rhai cyfaddau, fi oedd yr ifanca yno y diwrnod hynna, achos dyna oedd dydd fy memlwydd hi fy hunan. Ac fy mam oedd cadeirydd yr ymgyrch yna, ac grŵp o 35 a ddechreuodd arbrawf gyntaf o ysgol a sefydlwyd gan y wladwriaeth mwyn hybu yr iaith Gymraeg. Roedd gynnon ni athrawon arbennig, a beth sy'n ddiddorol, pan fi oedden ni'n dathlu hanner can lwyddiant ysgol Gymraeg Dewi Sant Llanelli. Yr un athrawon oedd yn ymgynnull y diwrnod yna, a oedd hwnna y diwrnod cyntaf. A mae hynny dwi'n credu yn dangos y llunyn cydiol a'r ymroddiad gan yr athrawon i'r ymgyrch arloesor bwysig yma. Ym 1956, agorwyd yr ysgol uwchradd Gymraeg gyntaf, Ysgol Glan Clwyd, yn yr Rhyl yn wreiddiol. Bellach, mae yna 501 o ysgolion Cymraeg a 52 o filoedd o ddisgyblion yn cael eu haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg, heb sôn am yr rheidrwydd sy'n erbyn hyn ar ysgolion Cymru'n gyffredinol i ddysgu Cymraeg. Ar hyn ni'n gweld nawr, wrth gwrs, yw bod cryn ffyniant ar y Gymraeg mewn ardaloedd a ystyryd gynt fel llefydd ble oedd e wedi mwyn y lai diflannu, fel Caerdydd, fel Pontypridd a fel Bro Morgannwg ac fe rhannau o Sir y Fflint. A'r allwedd i'r newid na, wrth gwrs, oedd dyfodiad ysgolion Cymraeg. Nid WJ Griffith sy'n heiddi'r clod i gyd wrth reswm. Roedd Deddf Addysg 1944 yn ben llanw blynyddoedd lawer o bwyso ac ymgyrchu, ac mae'r system wedi cael ei diwygio droion ers yr Ail Ryfel Byd. Ond Deddf Addysg 1944 ydi sylfaen y system addysg bresennol, ac fe wnaeth WJ Griffith gyfraniad gwerthfawr wrth lunio'r ddeddf honno. Diddymwyd sedd Prifysgol Cymru yn San Steffan ym 1950, a bu farw WJ Griffith 4 blynedd yn diweddarach. I gyfraniad tuag at lunio'r ddeddf addysg oedd ei weithred bwysig ola mewn oes o lafurio dros yr iaith Gymraeg. Ond mi fydda Saunders Lewis yn byw am dros 30 mlynedd arall. Mae Saunders Lewis ar ôl colli setholiad y brifysgol yn dal i sgrifennu bob wythnos i'r faner colofn ddylanwadol iawn, ond dydy o ddim yn ymhel bellach â gwleidyddiaeth ymarferol. Dim cefnogaeth agored i Blaid Cymru, dim anerchiadau, ond mae rhywun yn tybio na all dyn fel yna ddim cadw'n dawel yn hir iawn. Ac ar ddechrau'r 60, mi fyddai Saunders Lewis yn gwneud i gyfraniad mawr ola, a'r pwysica falla i'r frwydr dros ddyfodol yr iaith Gymraeg. Ar y 30 o Chwefror 1962, ychydig fisoedd cyn cyhoeddi canlyniadau torcalonus cyfrifiad y flwyddyn flaenorol, darlledodd ddarlith flynyddol BBC Cymru, Tynged yr Iaith. Cyhoeddodd mai trwy ddilliau chwyldro yn unig y mae llwyddo i adfer y Gymraeg yng Nghymru. Byddai'r ddarlith honno yn tanio dychymyg y genhedlaeth ifanc o Gymru ac yn rhoi cychwyn ar bennod newydd yn hanes y frwydr dros barhad yr iaith.